Капуста уже готова. Вот она. Готовы. Реализации никак не можем сделать. Ассаламу алейкум, жигиттер, курметті дехандар. Мына бүгін 26 апрель. 10 теңгеден амаматыр, 10 теңгеден. Бәрі халық қарын тойып қалған. Карантин деген кесір мына осындай болады. На своем рынке людей нету, чтобы его истока не сдашь. Капуста жок. Капустан бәрін шауып тастап атырмын мына. Кімге керек бол? Сонша еңбек етміз дегеніміз бір тиын болды. Биыл дейқан капуста еккендер бәрі осылай біз сияқты жылап жатқан шығар.